sesat selalu harus kurasakan bahwa Tuhanku dekat, maka jiwaku tenang, takkan takut dan enggan bila Tuhanku membimbing ku di malam pun tentram. Ku perlukan Juru Selamat, karena imanku lemah. Hiburannya menguatkan, sungguh tiada bandingnya. Maka jiwaku tenang, takkan takut dan enggan bila Tuhanku membimbing ku di malam pun tentram. Ku perlukan Juru Selamat dalam langkah juangku. Siang malam suka duka dengan Tuhan kutempuh, maka jiwaku tenang, takkan takut dan enggan bila Tuhanku membimbing ku di malam pun tentram. Bila Tuhanku membimbing ku di malam pun tentram. mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Saya kemarin agak kaget ya. Karena merpau telepon saya, tapi saya sedang kebaktian online, dibilang, "Coba di," katanya, "itu katanya Yesi," katanya gitu. Oh, iya, Kak, ya. Tapi begitu saya buka, saya buka ini, ternyata udah banyak dari RT kita. Ya. Baru saya telepon. "Oh iya, Kak, saya juga dapat dari grup RT." Iya, meninggal. Dan aku telepon Yesi ya. Sangat kaget. Karena berapa hari yang lalu, kalau itu mungkin ada 2 minggu yang lalu ya, ke rumah. Nah, kan. Nah, baru berapa hari yang lalu juga saya lihat ada cuci mobil di situ. Mamanya Bella juga bisa lihat suku, katanya gitu. Aku baru lihat kemarin, cuci mobil di situ, katanya. Iya, coba lihat dulu, kayak gituin. Baru dibilang, "Lihat dulu ya, Pung, ya, nanti aku kabari," katanya. Baru yang aku datang ke sini ya. Siap ketemu gitu, karena aku suka jalan pagi, jalan sore. Kalau amang ini lewat naik mobil, dia pasti buka kaca. "Horas, Inang," kata gitu. "Horas, Amang," gitu aja. Jadi banyak kesannya ya, amang ini. Dan kemarin juga saya telepon kasih tahu sama opungmu. Dan dia kaget, "Sakit apa?" katanya. "Emang dia nggak sakit?" saya gituin. Ya sudah, kasih tahu aja ya, turut berduka cita dari saya. Jadi, ya, begitulah kalau kita di dunia ini ya, banyak penyakit. Tetapi kita masih bersyukur, ya, masih bersyukur. Walaupun memang kita di dalam kesedihan, tapi kita masih bersyukur, masih kita bisa menghadapi Bapak ini. Banyak sekarang yang sakit-sakit sekarang ini tidak bisa kita hadapi. Dari rumah sakit langsung dibungkus, bawa ke pemakaman. Kita tidak bisa lihat, ya. Jadi kita masih bersyukur. Jadi, tapi kita masih mempunyai pengharapan kita akan bertemu kembali dengan amang ini pada kedatangan Yesus yang kedua kali. Untuk anak-anak juga di sini, bukannya opung bilang anak-anak tidak sayang sama mama. Sayang, opung tahu, ya, kalian bagaimana. Tapi, ya, bertambah sayang loh ya. Karena mama sudah untuk teman-temannya, untuk berbicara-bicara, sudah tidak ada lagi. Jadi, anak-anak ya, harus yang kuat. Inang juga ya, harus yang kuat, sayang. Ya. Tuhan sudah memberikan dan Tuhan tahu, inang kuat. Ya, inang kuat. Jadi, kita harus serahkan semuanya hanya kepada Tuhan. Ya. Terima kasih. Bisa juga. Bisa juga. Ya, memang begitulah keadaannya. Jadi, bahwa hal ini adalah kepastian. Tidak ada yang pasti selain kematian. Itu yang ini adalah satu jamintan, Amang Edi. Ini adalah sesuatu yang memperingatkan kepada kita bahwa siapa pun kita, tidak ada yang bisa melewati. Kita harus ikut kepada dan kepada kami dan kepada kami. Ya udahlah, Tuhan menganggap bahwa Pak Iwan mampu, sehingga Tuhan memberikan ini. Dan kepada anak-anak semua, menyampaikan bahwa tidak hanya klien kami begini, banyak orang yang begini. Cuma, ya udah, sekarang tinggal mana? Lihatlah Mama, ya, yang harus bisa meneruskan apa yang menjadi cita-cita. Pasti, pasti ada cita-cita yang diharapkan. Dia bisa melihat gesturnya selama dia merawat klien, apa yang menjadi harapannya. Jadi, jangan putus asa. Kalau kita bisa, kalau mengerem, cari yang benar, ya, dan semua yang harus kita selesaikan. Ya. Kami sudah layak ke waktu itu baru berangkat. Dan sekarang kami juga di sini membawa terbaik untuk kami. Dan sangat menjaga sekali. Terima kasih. Kata Amangboru bahwa itu adalah suatu kepastian. Jadi, karena penyerahan kepada Allah saja menurut aturan. Kiranya Allah yang Maha Belas Kasih memberikan kekuatan, penghiburan, dan penyerahan yang sepenuhnya kepada Allah untuk melewati hari-hari yang akan datang. Kalaupun mungkin berat, makin lama makin sedih, makin teringat, makin rindu untuk bertemu, tapi itulah kita akan terus mengenang apa yang menjadi teladan bagi Bapak maupun Amangboru di sini, bagi keluarga yang sedang berduka saat ini. Mauliate. Jadi di borungku memang songon barita na dibuat dibaen, tarsonggot do hami. Ai huboto do, hela on burju do. Molo pangke piga-piga hali pajumpang di gareja, tong masiantoan, diboto do hami hula-hulana. Jadi, yakin do, percaya do hami bahwa nga di surgo imana helangkon. Jadi, pos ma roha boru, gitu kan, pasahat ma tu Tuhan sude persoalanmu. Dohot sonari tu pahompungku na tolu. Jadi kalian cucu-cucu kami, kami juga tahu, ompung dan tulang semua tahu gimana kalian sama bapak sama mama. Kami juga merasa kaget, sedih, karena emang baru kemarin 2 minggu lalu tetap di sini juga amang tua Purba Hutabarat kita antarkan juga. Jadi sangat-sangat bersedih punguan Hutabarat Kalimalang, ya kan, yang walaupun nanti yang jauh nggak di sini, telepon-telepon mama, kabari mama, pasti ada merasa kehilangan untuk 2 minggu ini. Ya, tapi hibur mama, ya kan, ya, telepon-telepon, berikan pembacaan dari Alkitab. Kami yakin dan percaya kalian bisa mengatur waktu kalian untuk menghibur mama. Jadi, tu hamu pamoruon nami marga Sitorus, torop do hamu hubereng hami dison mandongani. Terpujilah nama-Mu, Bapa, atas segala berkat yang Tuhan berikan bagi kami sampai sore hari ini. Tuhan, kami mau mendengarkan firman-Mu, terutama keluarga kami, keluarga besar Sitorus, keluarga inang kami, boru Hutabarat dan seluruh pinomparna. Kami rindu mendengar firman-Mu, Tuhan, karena firman-Mu-lah yang dapat menguatkan kami. Terima kasih, ya Tuhan. Amin. Keluarga yang berduka, di hamu sude keluarga besar Sitorus, songon i di ho inang dohot angka bere nami. Molo secara pribadi, hampir do setiap saat kita berkomunikasi. Jala au bangga do di usahamuna. Sembako, i do goarna, baen topokkonon i. Jala satu hal yang paling bangga saya sebagai Hutabarat tentunya, kalian semua adalah tim. Tidak ada Yesi, siapa? Siap. Selalu. Semua yang ini selalu siap. Siap, Tulang, siap. Dan betul. Jadi selalu sembako yang diapa dari orang ini semua. Dan satu hal keistimewaan amang ini adalah kalau tidak ada anak-anak, dia langsung turun ke lapangan. Saya sudah pernah sangat malu. Jadi, inang on, nggak diperhitungkannya. So tumeilan non, hubungan tahe dibaen hela on gitu ya. Ro imana. Paturun ma jo barang ini, barang ini. Loh, kubilang amang yang ada pola, ada pola, ada pola. Jadi aku sangat bangga, aku sangat salut sama amang. Jadi, molo hubege nangkin na mandok hape sudena, mengaku amang ini bang. Sederhana, simple. Tak pola godang hatana, tapi luas, ramah. Aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memelihara imanmu. I ma na boi na hubuat taringot tu amang on. Nunga diakhiri ibana pertandinganna. Alana sude mandok, sadihari marsahit. Sakit apa? Kemarin itu yang pernah kena DBD. Ya, banyak orang kena DBD. Tidak menjadi bawa kematian, ya, yang kita tahu. Sehingga semua tertanya-tanya, kenapa amang ini damai-damai kok? Kok bisa, ya? Kaget semua orang. Jadi, amang ini telah mengakhiri pertandingan yang baik. Dia sudah berusaha mengakhirinya dengan baik. Dia sudah mencapai, aku telah mencapai garis akhir. Dia sudah sampai ke garis finish. Sebagai orang percaya, orang yang selalu berada di dalam iman, percaya kepada Tuhan, kita yakin suatu saat dia sudah akan duduk di sebelah kanan Allah. Itu kita yakini orang percaya. 1 Petrus 5 ayat 7 berkata, "Serahkanlah kekhawatiranmu kepada Tuhan." Aku tadinya, Inang, khawatir sama kau. Bagaimana Mama di sini nanti, apakah kuat? Tapi sekarang aku yakin kau pasti kuat. Karena Inang sudah dibentuk, sudah digembleng, sudah dibimbing, sudah diarahkan oleh Amang Sitorus ini untuk bisa menghandle atau maniroi, membimbing, mengayomi seluruh pinomparmu, hela, boru, dan cucumu. Itulah pandangan kami, Nang. Jadi kau jangan khawatir. Serahkan semuanya kepada Tuhan. Kalau ada nas berkata, seorang janda na mabalu Umgodang do pasupasu tu na mabalga, itu tidak, itu bukan omong kosong, itu fakta. Karena Tuhanlah yang menjadi Bapa di rumah tangganya. Sehingga dia tidak akan kekurangan apa pun. Asal na mabalga pun menyerahkan hidupnya, asal hidup di dalam jalan Tuhan. Itu jelas. Ya. Jadi serahkanlah inang kekhawatiranmu. Pasti Tuhan akan melindungimu, akan menjagamu, akan memberimu kekuatan. Memang berat. Banyak orang bilang, "Tole ma, sabar ma. Anggo 2-3 bulan on, mansai hansit do ahu on." Itu normal, tapi itu normal. Las laho iba tu psikolog, songon i do didok. 6 bulan ho itu songon on. Jadi hal yang normal kita nggak usah pungkiri. Kita terima aja, itu fakta. Nah, penting kalau kita udah siap menghadapinya, tidak ada masalah. Apalagi nion angka bere on, ate, baik-baik kalian semua. Ala on anu dokkon di Latin. Jadi molo adik tim sepak bola rupani, sai ala on ma diboan supporter, terhormat ma. Karena orang ini sangat-sangat rap margareja. Tapi si Esi, siapa alana sai hujaha do ala sawekang. Suka bergereja. Sambil, apa, membereskan apanya, bisnisnya, terus ke gereja. Jadi, saya belajar dari hidup kalian. Jadi, teruslah gereja. Bere baoa tahe sagala, anak-anak tahe sagala, dohot Situmorang. Ya kan? Itu ya, ya, Mang, ya. Nga huida rap do hamu amang. Parjolo do tahe Situmorang ate. Pahompumuna on, ndang hea modom tarsongon ompuna. Boanon ni on do, boanon ni amang on do mangaji on. Las marbisnis mardiam do pahompumuna on sai aha do. Sai dohot do. Ale Amanami. Ale Amanami, Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Nah, sian punguan kita. Di songon on, anggo raja ni ombak, tidak hulahula nami. Memang adong do di marga na asing, molo ama na monding, raja ni ombak, tulang. Alai molo hami, sebenarna, di jolo do, sai hulahula do raja ni ombak, hubaen hami. Jadi, santabi ma di hamu, anggo hamu tulang nami hian, tangkas do tulang nami do hamu. Ndang pola dalan ni rasa tulang nami hamu Raja Hasibuan. Nunga tu margumis, tu margumis Hasibuan tu sini, Raja Pane ma hami nai. Jadi santabi ate, tulang da. Jadi songon i ma. Hamu i mulanta raja nami. Hulahula nami, tulang nami. Hulahula nami, Raja Hutabarat, ma ate, mangaradi hamu. Tulang nami, Raja Hasibuan. Ate, tulang. Tulang nami, Raja Matandang. Mandapot Sinabuli ma, adong be. Nami, amang nami, mandapot Sinabuli ma nami. Hulahula Matondang. Molo tulang nami, Raja Sirait. Sian Lumban na Bolon. Adong do? Mandapot Sinabuli ate. Hulahula nami na martinodohon. Raja Sidabutar. Raja Sirait, Raja Tampubolon sian Tarutung, dohot Raja Simomora, Raja Guguk sian Muara, Raja Tumulae sian Bandar Tabu. Adong be. Jadi, tulang nami Raja Matondang. Inang berada di ubat semua tong. Baik kamu tu boru nami hundulan ni. Ada raksasa ada mulai mangkatai raja nami. Ala adong do tupa sipanganon. Bah, jolo marsipanganon ma hita asa mangkatai. Manang jolo mangkatai asa marsipanganon. Parjolo ma hupasahat hami tu hamu hulahula nami tu tulang. Mauliate tulang. Ala tangkas do dipasahat tu hita basabasana, dipataru do hita tu inganan on di bagasan hahipason. Lumobi di hamu haroro ni hulahula nami dohot tulang nami. Antong molo adong na hurang lobi di gokhon nami manang di parpaboa nami tu hamu hulahula nami dohot tulang nami. Alai molo tung songon i pe, tulang, ia ma pala di tingki on, tangkas do raja nami, na martonggo raja ma hita, jala mangido panuturion hami sian hamu, horong ni hulahula nami dohot tulang nami, ala na jumolo ama nami, dialap Tuhanta, na peak na di tonga ni bagas. Jadi andorang so mangido panuturion hami, asa boi hami tutu roha raja nami. Jolo dijahahon paidua ni suhut nami ma di jolo ni ama nami naung jumolo, baru jumolo. Pasahat hami tu. Amanta raja, inanta soripada. Di ulaonta di botari on, di na martonggo raja hita. Andorang so tamulai, parjolo ma jo hami manjaha riwayat singkat songon jujur ngolu ni damang naung jumolo dialap Tuhanta. Ia damang naung marujung, amanta naung marujung ngolu on, tubu ma on tanggal 5 Juni taon 1962 di Lumban Holbung Porsea. Na margoar ma on Monang Mangalder Sitorus S.H., Ompu manang Ompu si Jaimar Doli. Marhasohotan ma damang on tanggal 19 Agustus taon 1987 di Jakarta, tu boru ni raja i, boru Hutabarat, tubu ni nantulang nami, boru Matondang sian Siualuompu Tarutung. Dibasabasahon Tuhanta do di ama nami on tolu dakdanak boru. Boru siangkangan margoar Jesse Tetria boru Sitorus. naung hupahuta hami tu anak ni amangborunami Raja Situmorang. Dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak na baoa di borunami on. Boru na paduahon margoar Pita Megawati boru Sitorus. Nunga hupahuta hami borunami on tu anak ni amangborunami Raja Sagala. Alai amang raja inang soripada, ndang adong dope dakdanak di borunami on. Marpangidoan hami, asa boan hamu di bagasan tangiangmu hatop di andorna borunami on. Boru na patoluhon margoar Sundari Pratiwi boru Sitorus. Jala ndang marhasohotan dope. Amang raja inang soripada, mangido hami gomos asa boan hamu borunami on di bagasan tangiangmuna. Anggiat hatop songon nidok ni natuatua, mangkilap ia sian na dao, manjou sian na dao, hatop ro tibu rongkap di tondi ni borunami on. Pungu ma pinompar ni damang naung marujung ngolu on, hela, boru, pahompu, onom halak. Songon i ma jujur ngolu secara singkat na boi patolhas di botari on. Boti ma. Jadi songon i ma rajanami, di hula-hulanami, natuatua nami, jujur ngolu ni amanami, Pangidoannami rajanami, pasahat hami tu Mangkatahon laho manggohi. Alai pos do rohangku, pos do rohanami. Naung sisada hata hita, hata na uli do sude na pinasahatmuna. Hamu ma mangalusi. Boti ma. Rajanami, molo ulos saput ni amanami on sian tulangnami Raja Hasibuan ma, jala ulos sarimatua tu inanami sian hamu hulahulanami Raja Hutabarat. Songon i ma pangidoannami muse. Hulahulanami dohot tulangnami, ala tangkas do laho diuduthon hamu pangidoannami Raja Sitorus. Na patoluhon muse rajanami, uas do hami di tangiangmuna. Marhite-hite ulos roha. Asa tumibu nian tarapul roha ni inanami on, jala tumibu dapot sirongkap ni tabu ni beremuna sian tulan on. Jala tibu muse di na di andorna beremuna sian tulan on. I ma muse rajanami mangaturhon. Dulu sama jadi ini songon. Jala buan ni amanami on. Alai mangido hami. Santabi bolon ma di hamu hulahulanami dohot tulangnami. Nang tu apala di tingki on. Na songon pada di hami, ibu tu sipanganon. Alai, ala mamereng hita di angka na masa nuaeng, masa ni Covid on. Molo tung sian ulu hami. Hami gabe ringgit di suara. Ima na parjolo, anggo ingkon, samudera do rajanami. Sogot pe na marmiak-miak alai. Gantihon hami do di situ suara-suara dia. Pasahat hami do tu amang. Pasahat ma de. Oh. Alana sai adong do masalah tong. Jadi molo terjadi hubungan no, maradia masa dui, masa bocor, pakai masa dui maksud nami raja nami. Nami dui nami hamu on, kami langsung lanjut ke sulot muse. Raja ni pamoruon nami tu hami taringot tu tudu-tudu ni sipanganon. Jadi ima di partingkian on, hutudu hami ma i di bagas rohamuna i amangboru, jala hudarihon hami ma i. Rade ma hami manjalo di angka na naeng sipasahatonmu di angka parjambaron tu hami, molo tung pe ingkon na gabe ringgit sitio suara na naeng pasahatonmu tu hami tulangmu, nang didok rohangku pe ra santabi tu angka horong ni hula-hulamuna sude. Nang na manjoloi au ate di hita angka horong ni hula-hula. Tarsongon i ma amangboru. Hami hula-hula parhata parboruonmuna Raja Sitorus, asa ni di dalan. Anggo maksud partingkian ma ate. Na manjalo hamu hula-hula nami. Jadi Songon i, molo pemakaman Pondok Kelapa paling lambat jam 3. Gok sahat ma tu huria jam 1. Jadi jam 10 manang jam 9, dos ni roha ni hahadoli ma dohot angka horong ni hula-hulanta dohot tulangta. Jam piga i do. Jadi songon i ma, anak mambege hita ni raja nami. Molo boi jam 9 ma ne, alai i pe. Tong tu pasahatonku di haroromuna sadunggu dia, ndang mulai dahuan non. Tong itu ku masih habitan. Pasahat hami do tu, bara partingkian. Ida alana hamu do na parjolo jalo nami. Dipatupa hamu partingkian. Hamu do na patupahon. Molo didok hamu jam 9, hami holan paniroi dohot pasahathon na naeng sipasahaton nami. Molo masalah partingkian, molo didok hamu jam 8 pe hami ingkon adong do dison. Nga tugas nami on amangboru. Di sude ulaon na pinatupamuna hami na laho gabe mangaturhon. Holan paniroi do sian hami. Molo jam 9 do marsogot, jam 9 nga dison hami. Hami mangarade. Boti ma amangboru. Sahat, dung masuk hamu raja nami, pasahat hamu annon ulos saput ni ama nami on, las mangihut ma tu angka ulos holong ate. Las isina ma. Las isina ma hamu muse adopan nami. Las songon i nang tu hamu hula-hula nami Raja Hutabarat. Dung sidung pasahat hamu ulos sarimatua tu ina nami on, las mangihut ma muse ulos holong. Nang dua hali masuk, sahali mate. Bona tulang dohot hula-hula na martinodohon. Nangkin nga tangkas huhatahon, parjolo ma jaloon nami tulang nami Raja Hasibuan, dung i paduahon hula-hula nami Raja Hutabarat, patoluhon tulang rorobot. Alai molo tu sorona pe hamu berarti asa boi lanjut mardalan, manang ise na parjolo ro, ba i ma jolo nami de, sadunggu de non, ba i langkai hami sadunggu maulan kau, sandang ndang tujuan nami na songon i. Sangap do hamu di hami, hula-hula nami dohot tulang nami. I ma elehele dohot pangidoan nami. Jambaron raja nami, jambar mangihut ma de. Olo, alana marsogot, ba. Marsogot, masuk annon tulang nami, sai acara, ala tu para langsung ma masuk anak songon i hamuna, holan sai acaramuna, ba, ala adong do tu pas, las isina ma, mamereng hita tu partingkian ate. Ba tong nian, tu nami annon mangan di acara umum, alai hulala holan formalitasna, ma siap tusak hita nanggo sia de. Alai tetap bo, anggo berana so marsipanganon, ba sudah kesempatan. Ba dung sidung i muse, manjalo tumpak ma hami, Sidung ma na jalo tempat maralaman. Di acara na maralaman on, raja nami, parjolo manjaha huhuasi sipaidua ni suhut mangihut tu jujur ngolu. Dung sidung i, hami na mardongan tubu, Raja Sitorus ma masuk pasahathon hata na uli, hata na denggan. Dung sidung muse simatua ni boru Boli, karena manang ma dua Boli, simatua ni boru Boli, dung sidung i dongan sahuta. Dung sidung i pasahaton nai ma muse tu pemerintah setempat. Sebelumna rekan-rekan dan pemerintah setempat, alana amanami on pergaul on, mansai godang do dongan ni on. Baik tu behan on, adong acara khusus tu rekan-rekan, ate. Jadi dung sidung i muse pasahaton ma tu pemerintah setempat. Dung sidung i muse papungu ma hamu hulahula nami dohot tulang nami. Sude do hamu jouon nami, alai anggo papungu mangido hami, laho hamu na mardos ni roha, ate, sada ma papungu. Dung sidung i muse mangampu ma hasuhuton. Dung sidung mangampu hasuhuton, pasahaton nami ma tu huria. Tangkas nangkin huria songon nihatahon ni hasuhuton nami, huria Pondok Kelapa. Songon i ma raja nami, alai molo tung adong hape na hurang, pasahat hami tu hamu hulahula nami dohot tulang nami. I do, ai nangkin ma huhatahon nangkin, pala sai hamu maracara, asa sina ma hamu dapotan nami. Oh, jadi mulai hami tu sarimatua, i do maksudna. Jolo sian simanjujungna, alai langsung turun, langsung tu apa be? Lebih turun ma tu abarana. Di mana masa di Jakarta Raya on ate, ba di hamu tulang Hasibuan. Songon i nama na hupamasa hami, Raja Sitorus. Di mana idokkonna, anggo di Tabanan nama na kebetulan tujuh sarimatua, holan ulos tujuh dua dua sampai dua. Alai ala na adong kemajuan ni Jakarta na balaho on, mamereng tu partingkian, ba, adong ma saran na piga-piga marga i, dipatua ma, didokkon ma tu sarimatua, jolo tujuhon, turun ma tu abarana, jala sibuk kau pe. I ma pangidoan nami, raja nami. Jadi saonari pe nangkin boru nami asa surati hamu ate. Ai nama saonari, tu sini ma ra. Ulos olo. Dohot tu hamu raja ni pamoruon nami Sitorus. Ia ala naung marsitaringot ma nangkin tu acara na naeng sipatupaon marsogot. Nuaeng pe sahat ma tu hami horong ni hulahula dohot ma hami tulang. Na naeng mangkatahon, na naeng mangkatahon haroro nami manopot hamu marsogot di manogot ni ari. Nangkin nunga saut pangkataion hami tulang, alai bere nami do, ala bere nami do naung jumolo, sian hami ma ulos saput. Jala udutni, tangkas do i amangboru, di hami pomparan ni tulangmu Raja Hasibuan, mangkilala do hami di angka pangurupion, di angka ulaon nami. Jala lam tubu do holong tutu, molo ringgas do angka boru i mangurupi hulahulana mangulahon ulaon, jala hapal do sipasahaton tusi, denggan do patupaon ulaon tusi. Sian hami, pasahaton nami ma ulos tu parjolo tu na marhahamaranggi bere nami on. Na marhahamaranggi bere nami on. Na paduahon, pasahaton nami ma ulos tu ibebere nami, pahompu nami. Tubu ni lae nami on. Tubu ni lae nami berarti tolu boru ate. Tolu boru, sude. Santabi jo amangboru. Pinompar ni lae nami on tolu boruna. Ris ma i na tolu i ulosan nami. Jadi nangkin sada pahompu, tong ma sahat ulos tu pahompu. Jala pasahaton nami do tong ulos tu iboto ni ibebere nami on. Berarti pungu ma sude Onom ma ulos i, tamba ulos saput sada gabe pitu. Baen do rohamu, amang boru. Hulahula na martinodohon ate. Boi hami sipatolu do ianakhon ni amanami on, baru pe tu hulahula na martinodohon do ibotona. Molo tung pe parjolo sian pangkataion. Raja Sitorus. Sitorus. Adong do hata natuatua mandok, pauk-pauk gulali, pabaok-baok paruli. Na tading tahulai, na hurang taparuli. Amangboru, nangkining jojor do dijawab hamu songon jujur ngolu ni amangboru nami on. Tangkas nangkin hubayu jala hubege nangkin jojor jujur ngolu ni amangboru nami on. Sai adong sungkun-sungkun di ahu hulahulamuna. Boha do partordingna marhaha parhundul hami tu ompung nami na sintua. I ma parjolo. Paduahon, digoarhon hamu do hulahula na martinodohon. Sian dia do dasarni? Alana ndang dipataripan hamu sude di jujur ngolu i. Pangidoan nami, amangboru, annon sogot di mangajana i di ulaon i, tangkas jawab hamu jujur ni ngolu i. Jadi unang holan jujur ngolu ni amangboru nami on dijawab hamu dohot tu angka pomparanna. Jadi tontu hami hulahulamuna na gabe manuturi, maniroi hamu amangboru nami. Jadi tangkas ma sogot ahon hamu jujur ngolu ni amangboru nami on sian tulangna Hasibuan, hulahulana Hutabarat, bona tulangna Aronggo, tulang rorobotna, hulahula na martinodohon. Songon amangboru niba on, mungkin halak dialap on do siangkangan ni amangboru nami on. Alai ndang dijawab hamu mangalap boru aha ito nami. Jadi, santabi, tulang. Ala tolu do pomparan ni amangboru nami on. Dua naung marhasohotan, sada naung dope. Jadi tu bere nami on, ris do pasahaton nami. Pasahaton nami ma annon tu bere nami na so mandapot na ninta ni sintana pahompu sian bere nami. Asa sahat tangiang nami tu bere nami, tong do pasahaton nami ulos tu nasida. Tu bere nami. Suang songon i bere nami na so marhasohotan. Jadi tolu ma tu pomparan ni amangboru nami on, sada ma tu pahompu nami. Alana pahompu ni amangboru nami on sada do. Sahat ma i tusi. Jadi opat ma ulos holong sian hami amangboru di luar ni ulos tujuh. Mauliate ma amangboru. Jadi molo sian hami na tondang amangboru, tolu ma sian hami ulos, laho mangulosi bere nami na tolu i. Kira songon i ma. Jadi songon ulos sian hami bona tulang Raja Sirait, Sandung Sirait, opat ma pasahaton nami ulos tu hamu pinompar ni amangboru nami. Sada ma i hadosan tu ianakhon ni bere nami on, sada tu na marhahamaranggi, sada tu ibotona, sada ma tu pahompu. Jadi opat ma sian hami bona tulang Raja Sirait. Mauliate. Sian hami tujuan na martinodohon, Raja Nabolai, na sian Porsea. Tolu ma ulos pasahaton nami tu bere nami. Ulos sada tu pahompu, jadi non tu bere i sada ma tu pahompu, tu bere nami, utusan ma nasida tu siroha, jadi sada tu pahompu, songon i ma pangidoan nami, amangboru. Jadi raja nami, raja bolon, las saonari do amanami tu jauh-jauh do kedatanganna. Baju masih banget dia zaman dulu. Jadi Sian hami boru-boru nami, ia masihol-hol nami, na tupa, na lima, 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 mauliate. Tulang nami Raja Hasibuan, tulang rorobot nami Raja Matondang, bona tulang nami Raja Silalik, hulahula na martinodohon, Raja Sidabutar, Raja Sirait, Raja Tampubolon, Raja Hulahula na martinodohon. Jadi songon i ma di amangboru nami Raja Sitorus. Manang sudah hami, hata nami, hata nami. Nang mompo tu jabu-jabu, na so pengket na nang songon i tu pangomoan nami Raja Sitorus. Nang songon i tu pinompar ni hela nami on. Mompo ma angka na uli, mompo ma angka na denggan tu joloan on di Tuhan Tuhanta. Songon i ma di hamu keluarga Sitorus, lumobi di pinompar ni hela nami on, mompo ma angka na uli, angka na denggan sude, songon i ma di hamu. Jadi songon i ma. Tu Ibana hutinggalhon nasa na pasohatahon. Ndang mabiar disi Tuhan Jesus do ate. Ndang mabiar disi Tuhan Jesus do ate. Sai ihut do dohonku Jesus, oloanku nama i. Sai ihut do dohonku Jesus, oloanku nama i. Di partingkian on ale Tuhan, dipasaorhon Ho do sada na masa tu keluarga Sitorus Hutabarat. I ma di siala naung jumolo ni alakmu sada ama na hinaholongan nami sian tonga-tonga nami. Tuhan, di partingkian on jongjong hami dison na marhula-hula na marboru, di na patupahon adat habatahon na so maralo tu hatam ale Tuhan. Di partingkian on ale Tuhan, marhinalungun do roha ni keluarga Sitorus songon i nang Hutabarat jala marhabot ni roha. Tuhan, di elek-elek nami, tung Ho do na mangalean hatiuron ni roha, hatiuron ni pingkiran. Molo ia hami do ale Tuhan na ro tu inganan on di partingkian on, ndang tarbaen hami anggo na laho mangapuli ale Tuhan. Ho do anggo na gabe sipangapuli di nasida. Alai na dohot do hami mangkilalahon habot ni roha ni nasida, jala mambuat di bagasan tangiang nami, asa tung ias roha ni nasida laho pasahathon sada amanang ni alakmu on tu jolom ale Tuhan. Nang di ari marsogot pe ale Tuhan, di na laho patupa ulaon angka na hombar tu angka ulaon ni habatahon, tu Ho do pasahaton nami sude ale Tuhan. Tung Ho ma na manjongjongi di sude ulaon i, sahat tu na pataruhon tu inganan parpudi di ari marsogot ale Tuhan. Tuhan, di partingkian on, di na laho mardomu sirang pe hami sian inganan on, tongtong tu Ho ma hupasahat hami di sude angka langka nami ganup marsada-sada. Di sudena i ale Tuhan, di na pasingkophon tangiang nami on ale Tuhan, pasingkop hami ma i marhite tangiang na niajarhonmu, ale Amanami, rap mandok ma hita. Ale Amanami na di banua, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di bagasan tonga on songon na di bagasan ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan nami siap ari. Sesa ma dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Pasahat ma sudena na hinosohonmi. Pasahat ma sudena na hinosohonmi. Debata Jahowa pardenggan basa i. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai puru di Ibana do tano dohot laut, sampe di tahi jolma rohana do na saut. Mauliate ma di Tuhanta di bagasan sadari on, tarlumobi di keluarga Sitorus, di hita sude, tongku di bagasan Tuhan, tu ho arsak on, Tuhan siagorak do anggia. Ndang marsahit anggi ni on laho manopot Tuhan. Jadi sudena i, aha na pinamata ni Tuhan, pametto ma di bagasan roha. Bersyukurlah. Yang terindah dibuat Tuhan bagi keluarga ini. Jadi, ya, namanya, bertiga. Jangan, kenapa Tuhan? Jangan bertanya. Itulah yang terbaik buat Tuhan. Saya dulu juga begini, sude. Ingatlah yang kebaikan, jangan ingat yang apa, yang buruk, yang baik-baik aja, yang ingat, yang ya. Jadi, sude hami boru dison, dohot hami boru, kehilangan. Itu kita tahu. Bapaknya seperti, ibunya Imar, terbayang gimana baiknya bapaknya Yesus selama ini. Jadi, so tung terlena hamu di jabu on, hamu patolu, dohot hela niba dison. Mama ditopang, ya, jangan bengong. Mama kenapa, Mak? Karena nanti duluan, ya. Jadi harus diingatkan makan, apalagi dalam minggu ini, bulan ini masih tolong bengong. Jadi tolong anak-anak, ya, dikuatkan mama. Tuhan i, boi tapadop-padop bangke ni, seperti Gemar dan bapak di sini, ya. Begitu juga mantu-mantu sini nanti, baik-baik sama mama dan keluarga. Ya, itu aja dari kami boru, dari kamu. Mauliate. Do na marhobot ni roha di bagasan sadari on. Au molo huingot do amang on, so i ma na burjuna. Memang molo na burju, sehat do. Bahasa songon i ate, bertanya-tanya juga. Jadi, molo Tuhan mandokkon di bagasan na tingki lahir pe hita sian bontian, nga diboto Tuhan, ingkon na saut do umur, kan ninna. Jadi pos roha ni inang da, hamuna paribanku na tolu. Bereng hamu mama on da, libur, unang sai holan na tangis sibaonta. I do, do. Jadi, simatua sian Medan, lam boi ro, na, alana na matua. Jala na biar ni uma na masa nuaeng on. Jadi, na mate. Na, inang da, jadi tangiangna, dokkon amang ninna do tu au, asa pos rohana. Jadi, songon i ma, jadi, songon i ma jo hata sian songon hami boru. Mudah-mudahan cepat. kita. Berserah kepada Tuhan. Tapi Tuhan pegang mustahil. Tidak, baru ini aku keluar selama 1 tahun. Tapi aku bilang, harus aku ikut dia ke rumah terus. Terus, paling baik itu selama ini. Tidak ya, bareng-bareng, kalau sudah ya, tetap kalian dukung aku. Memang dia sekarang pikirannya jual karena aku. Dia juga percaya dia di Tuhan. Memang tarsongon iba. Ala binoto biasa hela on mula kegiatan sangat aktif, gesit, ya. Hape hira-hira jam 3, jam 4 kan, hari ini di berita, didokkon tabongan malaosi terus. Alai manang na boha pe inang, dalam firman Tuhan harus mempertanyakan kita, rencana Tuhan adalah rencana yang paling indah. Tidak pernah rancangan mencelakakan. Jadi anggo perpisahan dohot ngolu on, dohot na hinaholongan ni roha, ndang boi lungun taito i. Ya, angka pahompu di son ya. Jadi alani do tapasahat ma tu hamatean. Secara ukuran manusia ndang tarjalo i be. Masa sudah kehilangan alai keberuntungan. Alai i ma kasih Kristus yang tidak boleh ditawar-tawar. Molo didokkon laho hela on mandapothon Tuhanna, tongtong gabe pasahatonna ma gabe tanggung jawab i tu boru pahompu niba dison. Alai manang na boha pe, adong do Ama na di surgo i. I ma didokkon kan, jadi itu menjadi konsentrasi pemikiran kita. Alani do di perpisahan on unang pa mabiar tu hita jala unang terlalu khawatir hian. Ala pos rohanta, Jahowa parholong i, ingkon lehononna pangurupion, pos ni roha. Tarlumobi ma nang di hamu angka hela ni boru nami on ate ya, asa sada sahat hamu sapingkiran tong. Ya, dan kita mohon kami dari Tulang Hutabarat bermohon ya saling mendukung kepada mama ini supaya tetap dikuatkan Tuhan. Sian hita, nami rupani sian angka natuatua parjolo turut berduka cita inanda angka pahompu ya di parlaho ni hela niba si Tulus di tingki on. Na paduahon tangiang nami pasti do mangido tu Tuhanta asa dipargogoi Tuhan hamu menghadapi na masa on. Antong Tuhanta ma mandongani hamu. Tu marsogot ulaon paborhathon ni hela on, pos rohanta di bagasan tangiang mardalan dohot denggan, pasangapon pujipujion di Debata, asa gabe pasupasu na mangolu di hita. Tarlumobi di keluarga besar Sitorus ate. Tuhan memberkati. Ampun, ima ni baru-baru waktu ni mainan. Ito, mari nang bere nami, ito, untuk nami, kita pengurus turun kan. Alai itu, ito, bere nami. Ima huroha patut ni Tuhan, Tuhan itu na patut diri na patah, ndang marsahit lagi, patut. Jadi ito, mangihut bere nami, tapasahat ma tu Tuhanta, ima huroha mardenggan di Tuhanta, tu keluarga. Sai anggiat ma tutu, ibu, ito nami, mangihut bere nami, saluhutna, ya, diapuli Tuhanta, ia penghiburan kedua on, pas mangihut bere nami, pasupasuna dope tu hita. Jadi dison do sian pengurus punguan boru Hinuluan, secara boru bere, adong do pengurus di Trans Bunga dan anggaran rumah tangga. Jadi molo tung sadia pe ito, pengurus bere nami, ba las ma roha nami, las ito manjalo di sini. Hami sian pengurus punguan Si Raja Panangkok di Siaga turut berduka cita. Karena na umur do sada anggota ni punguanta, mangkaholongi sian teman-temanta. Jadi nga dianggap Tuhan i di Psalmen 110 ayat 5, didok disi, arga do di roha ni Jahowa Debata mamamate ni angka na siasianna. Jadi molo arga do di roha ni Debata, ba denggan ma tabaen laho mardalan na laho patuathon tu inganan parsakuptuan i. Jadi semangat ma sude pe angka pomparan ni eda, diingot ma angka na denggan, angka na buruk sian na tahaholongi eda nami dison. Di keluarga ni Sitorus. Tuanta ma mangaramoti pe. Jadi sian anggaran dasar ni jumata adong sebagai pengganti cadangan jumata. Nunga laho, nunga laho dongan Debata tu na dao. Nunga laho, nunga laho dongan Debata tu na dao. Mandapothon Debatanta dialapi suluanna. Mandapothon Debatanta dialapi suluanna. Tu banua ginjang, tu banua ginjang. Di banua ginjang i. Tu banua ginjang i. Tatutup ma acaranta, mandok ma hita di tangiangta, tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni rohamu di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon hami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tagion tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hasadaon dohot hasangapon saleleng-lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia, i ma na mandongani hita saleleng-lelengna. Amin. Horas ma. Anggo hasiangan on, tateho ma. Holso arsak sahit pe sai manosak do tongtong. Dipasonggop hamatean tu sudena jolma i. Ai sude do na manean uhum ala dosa i. Baik susah, baik senang. Itu kata firman Tuhan yang tertulis di Galatia 5 ayat 18. Bersyukurlah selalu. Tapi kata-kata ini kita bisa, apa namanya, di dalam diri kita masing-masing, gitu ya. Kita yang menerjemahkannya seperti apa. Di hamuna sudena, keluarga daripada bapak, mama, adik-adikku bertiga. Seperti kami tidak percaya. Karena apa? Minggu yang lalu, tanggal 19 bulan September, kami masih bersama-sama untuk makan bersama, karaoke bersama. Di mana itu, Dek? Yang paling lucu menurut saya waktu kemarin hari Minggu, kami bernyanyi, Mak. Dikasih kami uang, tapi uangnya tisu. Dibilang sama aku gini, "Boru, ini uangnya na sapui, sapui," kata gitu. Kami ketawa sekali. Melihat bapak ini. Alumni SMP Sirait Urut di parborhat ni ketua nami na burju on. Asi ma roha ni Amanta Debata, dilehon ma ari na tio, ari na denggan tu ari sogot, laho pataruhon ketua nami on tu ingananna na parpudi. Jadi di hamu keluarga i, songon i ma burju ni natuatua on, na niurai-urai hami alumni ni Sirait Urut. Alai boha ma bahenon dohonon, nunga i tingkina, dohonon nami ma tu natuatua on. Selamat jalan ma di ho ketua. Sonang ma ho di lambung ni Tuhan i. I ma hata nami tu ketua nami, songon i ma di ho boru na Tuhan i. Kadang-kadang pos ma roham. Patulus ma pikiranmu. Adong dope angka pahompum na laos i bereng-berengonmu. Sehat ma ho, ganjang ma umurmu. Begitu juga boru kami yang bertiga ya. Jadi biar mama ini senang, kami dari alumni Sirait Urut ikut berduka cita pada malam hari ini. Buat Ito dan Bere di sini. Pengapalagi kami do nangkin di bawah satu kata, Tuhan muna. Buat cermin kan bulan do kenangan buruk layon di masa-masa hidupnya. Godang do siingoton angka na uli dohot na denggan di masa hidupnya lain i, terutama di angka parengkeon. Parrohaon ni lae on sarupa do songon sude hami merasa sangat kaget dan tidak menyangka juga harus secepat itu lae ini harus pergi meninggalkan kita semua. Alai ndang tahinta Tuhan punya rencana yang indah buat keluarga ini. Apapun semuanya akan kita tinggalkan pada akhirnya. Sahabat Maipo, piga-piga hali hita marsaor dohot ito, na dibereng ito boha parsaoran nami dohot lae, begitu indahnya. I ma dipaingot-ingot ito haburjuon ni lae on di masa hidupnya songon i nang kaberengku. Asa lam tetap hamu bersemangat, karena memang tung boha pe nidokkon, namanya kalau kita ditinggal itu memang sangat berat. 1 bulan, 2 bulan, mungkin itu belum bisa tenang. Tetapi kalau Tuhan berpegang teguh pada firman Tuhan, pada kesehatan bere-bere saya di sini memperhatikan mama, ada juga pahompu Jemar, ya, yang memberikan semangat di waktu hidupnya ompung dolinya. Itulah yang kami harapkan bisa tetap membuat ito dan bere kami semua dan seluruh keluarga yang ditinggal tetap semangat. Makasih banyak, Bang. Aku pribadi punya kesan sendiri untuk Bapak. Molo do hamu sian Bogor, olat motor marpungu hamu, besuko ka anjir, isi-isi. Songon do katua inna. Oh. Mekkat nama pe ngau, molo do husolo sian Bogor. Bisa berrohani sian keluarga besar alumni SMP Negeri Sirait Urut, songon i PJJ, ima dongan ale-ale ni ketua umum nami on. Na dohot kami turut berduka cita, memang di tahun 2021 ini banyak duka yang terjadi di alumni SMP Negeri Ada bendahara umum Rosti boru Sirait sekitar bulan Agustus yang lalu. Begitu juga ada Nurmaida boru Manurung. Semua di tahun 2021 ini, memang banyak duka di tahun 2021 ini. Semoga dan seperti yang berikutnya yang kita lihat di sini, Ketua Umum Alumni SMP Negeri Sirait Ulu, Bapak Monang Sitorus. Mudah-mudahan ma tu joloan on dipasahat Tuhan i angka silas ni roha, kegembiraan tu alumni SMP Negeri Sirait Ulu, suang songon i tu keluarga kita. Bilang berkisah selama ketua umum mengurus punguan alumni Boru-boru, mentar begitu pengalaman hidup, pengalaman keluh kesah, dan selalu terus bersedia karena saya tidak saja. Kurang si oton. Tangkas do diboto hami, iba rap do di mana ini video. Alai itu sebelumnya, terakhir kami berjumpa minggu lalu di malam minggu, ngopi di Manggasari, telepon di Bandung, opat abad kami di sini. Ada saudara, mulai mahita, malam minggu, Kak. Sebenarnya, jadi belum saya. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Jadi songon i ma nantulang, tu tulang na hupasahat hami, horas ma, mauliate ma di hita saluhutna. Ro dope hami haduan di na laho mangkatahatai tu bagas keluarga. Boti ma tulang, nantulang. Uda, tulang, amanguda, amangboru, sude angka punguan alumni Sirait Ulu dohot PJJ, manang mauliate ma, manang mauliate hami sian keluarga. Dari kemarin sian rumah sakit tu jabu ni bapa. Laos bapa ini memang luar biasa baiknya. Kami sangat terkejut, sangat, sangat berterima kasih. Sude ma, sude, sude keluarga. Jangan tinggalkan kami, walaupun Bapak sudah pergi. Tetap bantu kami. Karena Bapak inilah saya tahu kalau ada perkumpulan PJJ alumni Sirait Ulu pasti pergi. Bapak mau ke mana? Bapak mau pesta ya, Nak? Kak, iya, Pak, pakai mobil. Bapak mau ke mana? Diajak ngopi, ngobrol-ngobrol, nggak apa-apa, Pak. Karena Bapak saya tahu kalau setiap di rumah Bapak itu diam. Diam. Kenapa, Pak? Nggak ada, Inang. apa-apa, nggak ada, Inang. Jadi hami pe boru ni Bapak sangat-sangat mengerti apa yang dipikirkan Bapak ini. Sangat mengerti apa yang Bapak inginkan. Jadi hami sekeluarga dan Oma mandok mauliate ma alum ni Sidabutar dohot PJJ. Denget-denget ma hamu sude, sehat-sehat ma da. Jaga kesehatan. Jangan seperti Bapak. Bapak ini baik. Minta maaf kalau Bapak punya salah, Bapak. Nggak bisa aku sebutkan semuanya. Tapi jangan tinggalkan kami. Mauliate. Selamat jalan, Tulang. Di tempat keabadian di surga. Amin. Ayat 1 dohot 3, Jesus ngolu, di tondingku taeteon ma. Ayat 3, jangkon ahu bahen siseanmu dohot hula. Tongtong do hita mandok mauliate tu Amanta Debata, manang aha pe na pinamasahon hita. Di ho inong dohot angka anggingku, songon songgop ni rohamuna i do songgop ni rohanami apala sude. Ro ma barita sian angkangku tu ahu, jaha jo WA i, ompus Rahel, ninna. Kebetulan kan saleleng on ahu ate isi jotjot di hita masiteleponan bahwa ahu ndang di Jakarta on. Alai hujaha ma tutu barita i. Patangkas ma, santabi ma jo. Simonang dia do, godang Simonang Sitorus, na dope sana. Hupajaha ma, ompus si Jema. Nang amongki, amongku na burju i, apalagi ma hatangku, tormot i ma hape i. Memang angka leleng ate inong, na so pajumpang hita. Ahu boi do pasaksihononku amongku na burju. Songon hata ni angka guruna nangkin na sian Silahituruk. Ndang na adong nang apala sada mangkon so na burju among on. Among on tung na radut do di sude angka ulaon. Ndang pola radutna i burju, elek. Songon i boru, nang pe so boru Sitorus ahu dianggap boru Sitorus i, ahu boru Torus. Tung i dia pe pajumpang. Jadi, nang didok disi angka among di hau inong, nang pe songon i songgop ni roham. I ma na dumenggan didok roha ni Tuhanta, ate inong, nang pe pola sai tumatangis ho. Ai bere pe na sahalian, ari Selasa, ari Kamis pagi ma manggi. Ndang adong marsae dohonon. Apala songgop. Di adekku yang tiga, ya. Tongtong do hamu na burju di matanami, puang anggi, hamu na tolu. Tiru hamu do pambahenan ni angka among on, songon i nang inong. Nunga dimemeon tu hamu songon dia do bersaudara. Tidak pernah tidak sopan di siapa pun, ramah tamah. I ma na hubereng sian hamu na tolu, gelleng ni damang on, gelleng ni amang on ate. Jadi, ba, aha ma na naeng sidohonon ate, ro tu hami muse mangkatahon i ate no, molo sonari mungkin ndang pola dope dapot hami. Alai bahwa sude na mananda hamu sian Sabang sampai Merauke, seluruh Indonesia, songon na didok ni nangkin dongan samagodang ni angka, dongan samagodang ni amang on, bahwa turut semua berduka cita. Bahwa semua turut berduka cita. Alana didok do amang on orang yang sangat loyalitas. Ya, loyalitas tu sude, peduli, manang ise pe na, misalna na so adong pataruhon mulak, amang on inda bisa dijalo pataruhon mulak, luar biasa ate. Jadi, baen ma ho roha, baru tu roha. Nang ndang ho sanga dosa, nang haru Tuhan ma ate, baen. Ate ma parlaona. Alai songon do rohanta. Jadi, sai tinggal ma ari sogot, di na laho pataruhon hita tu inganan parsatongkinan i. Songon i ma hata sian au, gabe hata dongan ma ate. Terakhir sama amang ini, kita bertemu waktu inang marujung ngolu. Hape songon i ma burju ni amang mandongani hami. Jala na so boi tapilakon lae do so taboto tusi do hamu inna. Jadi tu keluarga anak inang, tung tahu kondisi, tung tahu yang kita hadapi sekarang ini. Kita berserah kepada Tuhan. Dan Tuhan tidak memberikan beban yang tidak bisa kita pikul. Kami tidak bisa banyak mengucapkan kata penghiburan dalam kondisi sekarang ini, pasti ada yang mungkin harus menjaga kesehatan supaya bisa acara besok berjalan dengan baik. Itulah doa kita. Nga godang na tapasahathon hata na uli, hata na denggan tu hamuna saluhutna keluarga. Jala songon au mewakili bere, holan paboahon, holan bersaksi, holan patuduhon hadengganon ni roha ni tulang on. Molo au tulang on, jadi sebenarnya tulang on SMP, au SD kira kelas 2, kelas 3. Jadi asa pe au SD kelas 2, kelas 3, tulang on SMP. Alai jonok do au tu tulang on. Olo do tulang on na jolo, ipasahathon ia mallereng sian dokter ma, sian dokter ma. Jala memang akrab do na jolo Ompung boru tu omakku na jolo. Ima, mungkin ala na parhela hami na jolo, jadi kira-kira parsukuan, ima na partemuan. Songon na disaksihon ni angka alumni SMP Jati Martugu, SMP Silaipuruk. Songon i do tong disaksihon tu tulang on, tu burju ni tulang on. Molo songon tu au, ingot ma, tingki monding na jolo anggingku di Jakarta on masih bisa, dohot di rumah sakit, ia ni tulang on do. Sahat tu, dan sebelumna, tingki marhasohotan anggingku si Musar, olo do tulang on. Tingki so huingot be i. Songon i ma nang di Jakarta on, parjolo sahali au marpesta, atau di pesta di Jakarta on, pajumpang dohot tulang on di gedung Gorga na di Bekasi. Songon na disaksihon ni angka dongan sian SMP Silaipuruk, i do tong hualami sian tulang on. Dipataru tulang on do au sian gedung Gorga tu UKI. Inong, mandok mauliate hita tu Tuhan, boi dope amang on tabereng-bereng, mulai na bodari sampe saonari sahat tu marsogot. Jadi na patangisu, asa adong gogo ni inong, sahat tu marsogot, ganjang mauliate inong. Jadi na dohot tu hami inong so, marasahon songon dia paninggalon ni amang on. Molo hurasahon saleleng on hita ison, molo hita arisan, Songon i ma tabona rama ni amang on menghadapi hita sude na adong dison. Kadang-kadang hupikiri nangkin i, ndang adong be hate molo hata-hatai mangajak nangkin songon on. Nga di jolo ni Tuhan i. Buat do relaks, ikhlas. Ate do. Edakku, Desi, eda, on nama mangondinong on, pikir. Mangondinong on nama mangondinong on ate. Sebab mangondinong on, mangondinong on. Jadi, hami sian Paniaran, sian hami on, hami songon hami sude ate. Molo tabereng do saborngin on songon dia godang ni jolma i, dison do hatandaon ni haburjuon ni amang on. Sude mandokkon pala burju. Sebenarnya yang berduka tidak hanya dengan kami merasa kehilangan luar biasa. Saya tidak tahu lagi apakah ada orang yang sebaik ini juga di Lebak Bulus yang seorang yang menggantikan dia. Tidak ada satupun kata-kata yang tidak baik terhadap amang ini. Tidak banyak bicara, tapi datang terus dalam acara-acara kesusahan. Tidak pernah tampil di depan. Dia hanya di belakang layar. Apakah di antara kita ada yang semacam ini? Banyak orang Batak yang suka berbicara, yang hanya tampil di muka, yang ingin dikenal orang. Orang ini tidak. Dia tidak berkata-kata, tapi dia melakukan apa yang dilakukannya dengan baik. Banyak orang berkata-kata baik, berkata-kata dengan tingkat yang tinggi, tapi tidak pernah dilakukan perbuatannya. Banyak orang yang mengatakan demikian. Banyak nasihat, banyak perbuatan baik yang diucapkan, tapi tidak pernah yang dilakukan. Hanya kata-kata saja. Tapi amang ini berbuat dengan hanya kata-kata, tidak dengan kata-kata, dengan perbuatan. Itu yang luar biasa. Hamu ompungku, sude keluarga, lumobi ma tu ompung boru. Au ompung, tartuba do ompung. Songon dia au tu imana 40 taon. Hutanda ompung tingki sai huruk do au mandongani imana tu gudang seng. Tarsok do au nunga adong barita i. Sabulan na salpu memang martelepon do hami. Ai na so masihol do ompung mamereng au, inna. Masihol do ompung, ia ho, masihol do mamereng ho, inna do tu au memang. Alai alani na masa ompung ito on, ro pe ompung ndada, hot ro ambingku, olo, olo, baik tidak, inna. Ndang pajumpang hami, ndang pajumpang. Na ari Sabtu i tanggal Sabtu pagi jam 12.30, telepon do tolu hali. I do ra boa-boana, ah, ndang sai telepon pe au. Ndang masuk do telepon i, ndang niangkat. Na ari Sabtu i. Bah, na boi do ra ompung, na rap, bah, ima ra ompung, na ompung. Selamat jalan ma ompung. Pasahat hamu ma sude na niarsak muna i tu Tuhan i. Ai Tuhan i do pangadu na sumurung. Martangiang hita, asa margogo hamu sude keluarga. Anggo ompung on, asa on be. Alai ma na mandapothon Tuhan i. Ate ompung da, tutu pe taruli ompung. Harus berikan semangat asa mama. Hami pe pomparan ni Sahulang on, na dohot do merasa kehilangan. Nga moru bilang-bilangta sian Raja Sahulang on. Ompung on muse na burju. Sude angka ulaon ni Raja i. Alai na pos do rohanta tu joloan ni ari on, masitangiangan ma hita, mardos ni roha, Asi amin-amin, amas betul-betul. Lumobi ma di hamu pomparan ni ompungku sude. Udi ma. Na tangkas godang na mangkatindangkon haburjuon ni abang on, sian mulai sian halumpina, dongan saparamianganna, ale-alena, sahat tu hita pomparan ni ompunta Raja Silaban, dohot parsaoranta, partombung, sude mangkatindangkon abang on na burju. I do hurapangkona, molo jolma na burju, tor sai hatop dialap Tuhanta. Alai songon hata ni natuatua na mandok, ndang simanuk manuk sipontaran roha, ndang siahut situmpuk lomo ni roha. Dipamasa tu hita pomparan ni Raja Silaban, dijou Tuhan i abang on tu na so be abang on 59 taon. Terakhir ahu pajumpang dohot abang on, i ma di Soko Marpikir. Jala diboan imana dope sialangonna. Ahu na manabuti na di palang boras ni ahu. Kayak apa orang? Ya udah, kujaga orang nama kesehatan. Udah, dokter gimana? Alai na pajumpangi hami, sai holan na sipsip do abang on, ndang adong perkataan. Jala didokkon abang on tu ahu, ai goarhu do Uda Suparta, ndang dos songon i memang. Ba na i ho, na i ho ra, aha na, nangkin, dos sada do ulos sekitar itu. Apala goarhu mulak i memang. Na kosong na anak. Jadi sada ringot do abang on, memang na burju do on, ndang pola godang mangkatai. Jala luar biasa do pertolongan ni on tu sude jolma. Jala husaksi do on di na monding anak ni si Toga. Langsung do dia. Jadi dison laho manjalo horong ni hulahulanta dohot tulangta. I ma tu Raja Sulangon, tu pomparan ni Raja Sulangon na adong dison, dohot na adong di Jakarta on, si Jakarta on. Ate, terutama tu pahompu boru Simanjuntak, tu na i dison, inayanta dison. Maksudhu, boi do teleponmu, asa bereng hamu pakean ni angka borunta on. So tung maila hita, hita do maila. Songon dia pakean na mangadopi laho manjalo horong ni hulahulanta dohot horong ni tulangta dohot angka raja dohot inanta soripada. Songon i ma pangidoanku tu hamu, anggo pangampuon sogot ma pasahat hami tu hamu di alaman. Alai anggo pangampuon untuk secara tu Raja Sulangon, umpamana. Mauliate ma di hamu pomparan ni Raja Sulangon, di hita pomparan ni Raja Sulangon. Jadi ulang ma sudah udah. Sesa ma dosa nami songon pasahaton nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita sadari on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tadingkon hami. Amen.